Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain ókkol? Acá gorí beggún bála asó. Jazakumullah khair. Aijja 2 tarík, 11 mac, 2025. Rohingya báiyain ókkol, Rohingya koumottú hodún manúic uçíyoré Rohingya koumoré zedún niki dúka ókkol diyé tuáñraré. Insane zeto kissú banaibó banouk, dúka dite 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 dóra hái zagói jiníc ín. Yiántu hoddin fúna zadde yá, hoddin ódde yiántu fúna zadde, ARSA Arakanor átor mazé beca beci bála bála hátiyar aiccé. Matár mazé helmet de de ín beca beci bála bála, tarár matár mazé dehá zar. Ín tin hodin hotá ziín fúnora, ínor hákikot ki dóra háiye, buijjó né? Net, internetor mazé zará niki net banaiyé, internet banaiyé, tará en en hodin software toiyar goijjé, ziín loiyóre niki tuñí sirif áte lekí dile óibo, áte lekí dile íba hotá óibo. Ziín din lekíba ín hotá óibo. Bóut dhoilla software ekkán neille banaiyé. Rohingya koum ókkol dúka no hoó fán, beca beci dúka ókkol háiyo. Rohingya koumoré engori dúka diyé de, ei ARSA Arakan íne ki loiyóre, net loiyóre, social media estemal goríyoré. Tuáñrare ekkán hákikot dehái aijja. Ehón añí zibá video salu goríyum, íba mazé cúndor gorí saiyó, duwá manúic, ín ARSA Arakanor video ri. Foila sátor mazé dekíba de, uggúa maincór matár mazé kissú nái, ar uggúa maincór matár mazé helmet asé. Moómikká hái maribár fúañti fúañti matár mazé zar, zibár matár mazé helmet nái, íbar matár mazé helmet automatic aái zaibo. Iín ó zibá niki software hoóir íbattú bone de. Íbaré Arobi mazé hoó de zaka istinai. Sótore cúndor gorí, cúndor gorí saiyé. Will pass, my friend. Don't be afraid if you stand still. The night will pass, my friend. Don't be afraid if you stand still. Deikkó na? Foila matár mazé helmet nái ekzonor. Amar to engori hái uggúa moómikká bara diye, tará áte át milai baade, yá helmet automatic aái zagói. Ín endilla gorí banaiyóre, zibá niki burháinna bóle goittíya, ítar fúañti ítiyo engori gorí átore engori giya gorédde, ín beggín to giya software ottu banaiyé de. Tar fúañti duní dhakottu duní niki dehá zar, hátiyar loiyóre, giya helmet loiyóre findá. Ín beggín bakwas. Ín beggín bakwas. Elaiyó Bangladecór kissú maincé, etin ekkán hotá no hoiya, Bangladecór maincé añáráre estemal gorér, añáráre fisá foijjé no hoiya, etin ekkán hotá. E hotá yián ya aiccé de só tuáñra. Ibá só saiya. সেদিন lieutenant general S M Kamrul Hasan স্যার বলছিলেন, মিয়ানমারের তিনটি প্রধান গ্রুপ সুচির এনইউজি, জান্তা সরকার এবং আরাকান আর্মির মধ্যে রোহিঙ্গাদের সবচেয়ে বেশি ঘৃণা করে Arakan army. Recent development by the Arakan Army, where they are in control of most of Arakan. Ziínor hotá añí hoiyí, software ottu banaiyóre dehár buli hoiyí, tuáñrare dúka der buli hoiyí. Jiníc ín itará no hoi no fare, manúic une, Bangladecór manúic une hoi no fare, beggín hoi fare. Hoi faranor baade yó, Bangladecór zominot táiyore ARSAr tarif kiyólla gorér itará? Ar Rohingya koumottú hodún, fori baindá hodún, januar marha moloi ókkol tuli no diye, jihad, jihad hoi hoi guzorot de Bangladecór refugee camp ot. Ekkeer gua gula moloi fon giya asé de, na hoilam de tuáñra itará inore nizar bañdí ero hoilam de giya mazé wa. Border mazé nizar ekkeer gua gula, ekkeer gua gula gasor giya cíyar ma bañdí ero hoilam de. Únor hotá hoóidde eriya. Ítarare estemal gorédde. Ítarare hoódde ki tuáñra yó iín hoó, añára yó hoói. Kiyá? Hotá bicí zabordos hotá iín. Iín aijja tuáñra siyasi hotá hoóidde. Political hotá hoóidde. Video ekkán lamba óibo aijja, ar iín hotá bicí. Cúndor gorí fúnibolla kucíc goríyo. Ar video beca beci share goríba. Ruáingga koum zeçé zeçé asé duniyair mazé, zedún maincé dúka hár, iínor hañsé foóñse fán, iín share goríba de, Ruáingga koum duniyair kuna kuna asé de foóñse fán. Iín tuáñrar hañsé daitto. Hotá yián hoitó saidde báiyain, Mog bagi zibá asé, Mog bagi ehón duiyán decólla bóliyore musibot boni giyé, duwá hókumotolla. Iín ki? Ekkán óilde Borma hókumot, ar ekkán óilde Bangladec hókumot. Tuáñra deikkó, 2025 or cúrur mazé falla Bangladecór 10 kilómitar bútore góliyore ítara miting goríyore kúci banaiyóre giyé goi. Hon tará? Mog bagi. Mog bagiye Bangladecór bútore network banaiyé fura. Bout age lóti hoóir. Mog bagir fura network Bangladecór bútore. Bormar uore ziyán aiccé musibot, yián to Bangladecólla musibot. Bormar uore ziyán aiccé musibot, ek dahóttu duniyai Bormar hókumotor saf der, Mog bagire kissú no hoór duniyai. Ruáingga koumor babojud eriya. Te Ruáingga koumolla bóli bazi giyé goi de hon ehón? Borma hókumot. Te Bangladecór hotá óilde ki, mamala inor mazé zodi añára zodi hátiyar solaidde óile, añára badir din añárálla beci dhoóñr musibot asé. Nuksan óibo. Bormaye Moge sai táikke de Bangladecór lói ki goríbolla, lorai goríbolla. Hoijja tuadde. Ín Bangladecór hoi faijje. Bormaye hoódde ki, giyar dóile, jadugoror dóile. Hodin jadugorore jadu goille bóle, jadu íba bóle fakkere tar matar uore fore. Ruáinggare tuáñra bolla bóli ore, mani Arkan zone Mog tok, Moge, Mog, bec songkya Mog tok, Ruáingga homi tok, en hoiyóre ítarare banaiyé né, ítara dóijje de ek kotoma ki goríba lage, nat diyóre, añára tor hókumot man asé, dec iyan alok hókumot banai sai bóli hoiyóre, Bangladecóre yó attack goijje, Bangladecóttu yó kissú zaga loiyóre, Arkanot milai ekkán dec banaibó. Ehón duni mikká musibot, duni dec musibot bazi giyói. Te musibot yián mazé súraibolla ehón ki gora forer? Hóde añára Ruáingga koumor nojuwan zun asé, únore mumikká dhali di. Hare loi? ARSA re loi. ARSA hóde bade Ruáingga koumor óite, maa boin óite, zin óibo goi, tará foicá failor. Ruáingga koumot to asé zun niki zetún party uththé beggún foicá. Inor foicá dile ze zendilla cíka dilla goríbolla toiyar tará. Party ókkol, honó party añára Ruáingga koumolla uggwá dosó nai. Koumolla honó ham goríbo dilla dehá no zar. Ehón mamala ki gora za? Bormar hókumotor uore, Bormar hókumote jadu goijjé de íba fakkar Bormar hókumotor uore foijjé goi. Ba, ziba ehón Bangladece, arekkán ki hoór fúnai, tuáñra arekkán fúnai. Bangladece ziba giya banaiyé, diyam buffer area. Yián ma Bangladece lagi, mane iba ki hoór fúnai sai? সহযোগিতা, রোহিঙ্গাদেরকে ফেরত নেওয়ার ব্যবস্থা নিতে হবে। এই যে আরাকান আর্মিকে এত কুদু কুদু আমরা করতেছি, why? Clearly ওদের সাথে একটা terms of reference formulate করতে হবে যে দেখো, তোমরা যদি একটা রাষ্ট্র হও, আমরাই হচ্ছি তোমাদের নেইবার। ভারত তোমাদেরকে ওই কালাদান প্রজেক্টের ওদের স্বার্থের জন্য হয়তো তোমাদের সাথে খাতির রাখবে, তোমাদেরকে উস্কাবে, কেএনএফ কে উস্কাবে বাংলাদেশে অশান্তি সৃষ্টি করার জন্য, কিন্তু তো আমাদের দরকার তোমাদের বেশি। তো আমাদের সহযোগিতা তোমরা পাবা, তোমরা যদি আমাদেরকে সহযোগিতা করো। কি সহযোগিতা? রোহিঙ্গাদেরকে ফেরত নেওয়ার ব্যবস্থা নিতে হবে। এই যে আরাকান আর্মিকে এত Fúinno né ki hoiyé? Hotá zin zin añí hoiyí, ín deikkó na, ette aste aste. Ín beggín aibó. Beggín dekíba tuáñra. Ehón manúic ine ze hotá cúru goijjé Bangladecór maincé, ine ma tal der de honó de añára Rohingya koum hodún nei. Bangladecór mazé amotto ki gorér, rastar mazé neeliyóre Rohingyalla ador dehár, kúci gorér, giya gorér. Ataullah en de, Ataullare eri do, feri do, en goró, on goró, bóut dira gorér no. Hotá ehón ziba, manúic iba di hoiyé hotá, e hare hoiyé de Mog bagire. Mog bagire hoó de tui zodi ekkán dec banai sódde óile añára tor fúañti así. Lekin ekkán corot ki, Ruáinggare ferot niza foribó. Accá, mecéj ibá don accíl de hare, Bormar hókumotoré. Den né mecéj ibá, dairek no dileyó butoijja der. Butoijja dileyó, Bormar hókumotor hotá óiye de hondilla, tuáñrar hañsé añára accílam. Hoçé, refuji kemot Ruáinggare ferot niza bolla. Lekin añáráre egóiccán dhimand dóriyoré añáráttu hók loiba buli hoi, tuáñra ferot no do. Tarár hotár uore, har hotár uore, Ruáingar hotár uore tuáñra añáráre wafes foóñsai diyó, añárar loi no boiyó. Ki ki gorá uddé keén gorí Ruáinga komuniti abar din. Zettór mazé no boiyé, hotá iín Bormar hókumote juab der añár giyale, butoijja. Iín duniyar muúntu no aner, kiyá aní no faribó, aníle Borma, Bangladec bazi zaibói, holom mazé. Duniyai hoibó de ki toré deda aiccíl manúic une, Ruáingare fírot nizai bolla. Wokto mazé añí manúice hoilam de, Ruáinga koum fíri zogói tuáñra. Hontoli háile zaiba, boiyó, boiyóre tuáñra agreement goró. Añárar uore zulum no óibo de yián, decór mazé zeilla gorí manúic oinno koum soler, éilla gorí añára solaiba de yián, muúmikká zaiyóre añárar uore zulum no óibo de yián ekkán añárar demand. Eddúra demand. Egóiccán demand dóri añárar India foribó, India foribó, India foribó, India foribó hoi hoi. Hóde añára no zaiyum. Yá okto ibár mazé añí tuáñrare ki hoilam Ruáinga koumore? Tuáñra giya niki, giya zerfua orot diye, zerfua ibá boro góror mazé beraito aiccé, há? Zamai amote tuáñrar góror mazé aibó, durus kura loi tuáñra hána hábaiyóre, baade giya cúndor gorí duñrai diba, éilla niki, éilla no. Iín beci dhoóñr bola musibot. Iínor sór torol giya gorí féla foré. Iín deri óile muckila. Deri óile iínore uzu gorón beci muckil zagói. Iínor dolil óiye de Ruáinga koum aziya 1991 mazé accíl de Ruáinga koum, aijja táiyi 10 kuri 30 házar. Iín mazé hál gorí no faré de no hone ki? Iín onikka saiyóre tuáñrattú ki gorá foittó? Fouran Bormar hókumot loi boiyóre geza goi. Decór mazé wafes fíri zagói foittó. Aijja de okto mazé, de okto mazé niki Bormar hókumot Bangladecór mazé aiyóre tuáñrare fírai nize bolla sail. Okto mazé Ruáinga koum zodi fíri zaito goi, ekkán hagos goríyore, UN or manúicore bua goráiyore, oinno Arob country re zein niki, giya OIC r manúic bua goráiyore, 57 decór ettefak loiyore zodi decór mazé fíri zaita, Ruáinga koumor uore hát bazai no faittó. Bormar mazé, Arkanor zominor mazé, Mog bagi hoó de ibá uri aái no faittó. Óine, báfi sógoi hotá iín. Zettóma tuáñra no zaiba buli hoiyó, dec háli. Tar baade uiththé de 2020 mazé, 2020 mazé uiththé de giya ibá, Mog bagi ibá. Tói baade hoilam de ki, bout bosór foijjonto Bormar hókumotor gulami goijjíla, ela Mogor gulami goríba tuáñra. Hoilam de no hotá iín. Aiccé né mamala iín, ya tuáñra, tuáñrar monti, ya keén goríba? Bangladecór maincé ehón hoódde ki, ehón te bola musibot ibá keén gorí sura za. Bormaiye saádde Ruáinga koum iín aró hótom gorí felók, hótom ói zogói. Mog bagille bazá di. Bangladecór saádde Mog bagillore, itarare muúntu Mog bagir muúntu theli di añára. Ke bazile tará barok, morile tará morok. Bola musibot to itarar. Yián óiye de, Bormar hókumotor adde, Bangladecór ek dhoilla plan. Bormar hókumot loi Bangladecór hókumot loi honó ek giya no fán, keranghal no fán. Dañr gorí uggúa bazai di hare, Borma giya, Mog ba giya de Rohingyare. Baade Rohingya koum keéngorí kotol óde tuáñra dekíba. Há? Rohingya koumottú zun asún, jihad jihad goróddun. Zona ekbar bazi só na. Tuáñra Mog bagile ekbar bazi só goi, cúndor gorí. Muá ku muá mikká. Ere tuáñra video banai banai ere din ore laptop loi din niki banai banai dekór. Bout video mane fún dekílam de, Moge, giya Mogore Borma hókumote biman loi marer, larai jans loiyore. Te Rohingyare hoiye de, Rohingyare ARSA Arakanor maijjore hoiye de, tuáñra zaiyore video banai oin loiyore. Rohingya koum brainwash goró. Foicá no loi faro ni tarotti. Foicá tuáñrar, zano tuáñrar. Mumkin diba deya. Te ki loi goriba din, duk haba din, video loiyore. Ataullah zedún niki video ókkol banaiye. Ekkán ite hoki sóiyi hotá no hoó. Beggín golot hotá, beggín misá hotá. Banai, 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 banai hotá hoiye de. Inor modde zeddúr foijjonto aiccó diya. Mumkin zai, ki óibo din ar beggín dekír. Zin hoimin óibo. Tuáñrare ekkán uciyar gorí didde, Rohingya koum ókkol, Rohingya koumor nojuwan ókkol, cúndor gorí báfa sinta goríyo, añí hotá hoóir din cúndor gorí buzíbolla kucíc goríba. Mumkin zaiyóre, tuáñralla aró to fet no furibó. Kiyá hoóbar mane, buzái baade zodi no buzó de óile, in fet furai no deháiyo añára. Añára to tuáñr hotá hon laibo hoóbar na. Manúic un mori zagói. Kiyólla manúic un? Buzái baade tuáñra no buzé, zar buzái te zodi more dóire, añárattú kiyólla tuáñra ferecán ówa forer. Zar buzái te jahannamot zar goi dóile, añárattú ferecán óibar honó zorurot nai. Ke tuáñrare eto buzánor baade tuáñra buzái no farir. Tuáñra no buzíba diri. Tuáñrare buzáiyum kiyólla? Clip beci lamba ói zargói hoólla ken. Iín hotá beci asé. Live or mazé aiyóre hoó foribó hotá iín. Rohingya koumor hátiyar dóijje manúic unor fisé zaite 1000 bar báfiba Rohingya koum ókkol, Rohingya koumor nojuwan ókkol tuáñrare hotá de. Ki añárar koum tuáñra? Añárar koumor bútottu nojuwan zun asón, furai dór goi dóile añáralla beci nuksan óibo. Tuáñra óiye de añárar Rohingya koumor kúñça, Rohingya koumor mozbuti. Ar zonor hotá dóri hákikot no sini, no buzi zodi duñror goi dóile, tar fite zod dóile. Saiyó, holot badiba. Holot foriba tuáñra. Tuáñra siyasot no buzó, tuáñra political no buzó. Duniyai honto, hoçé foóñsar goi din tuáñra no zano. Añí tuáñrare arekkán jinis dehái. Tuáñrattú buzí faro hon hákikot. Ataullah hoçé ziyolot, Tumi Naing hoçé Mog bagir lidar Bormat. Iín hon banai sasaiya. Deikká mane, ebbe hákikot dóil de. E Rohingya koumor zedún niki video hoilen beggún drama endilla ya. Yíanottú ibrot hásil goró. Endilla gorí tuáñrare brainwash goríyore hoçé félaibo de, jahannamor gaddát félaibo de, tuáñrare dhali dibo de. Intebehu, intebehu, iínottú honó Allar dor nái. Iíne foicá lagóli ze honó kissú goríbolla toiyar ítara. Iín beggún foicár fite ham iín gorédde. Buzí faijjó de jazakumullah khair, buzí no faro de óile tuáñrar morzi. Allaye tuáñrare buzíbolla toufik douk, Allaye tuáñrare hedayot gorouk. Video yián beci beci share goriba Rohingya koum ókkolor hañsé foóñsibolla, Rohingya koumor duniyar mazé kuna kuna foóñsiba. Yián tuáñrar uore daitto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.